Маршалла хуьлда, хьомсара-махкахой. Со хӀокхара ма-кхайкхара Хатуев Хьасан ву, Ишкол олуш йолчу тобанан декъашхо ву со. Нохчийн мотт а, иштта кхидолу меттанаш хьоьхуш долу цхьа 10 шо сов хан ю оха онлайн. ТӀаккха тахана нохчийн мотт бийца безар и ларбан безар ладаме хӀунда ду, важно бохург ду-кх. Вистхир ву со цунах лаьцна. Со-м нохчийн маттах дерг дуьйцуш аша со теттина араваккхалц кху чуьра дуьйцур дара аса, делахь мелла а дуй хьуна доца ала вистхила хьожур ву со, Дала мукъ лахь. Иштта кхаьрда а ма кхаьрда со тӀехьажарна, нохчийн маттах дерг дийца инзаре дукха долун дела, коьрта-коьрта вай эсе дилла дезаш дерг дӀаяздина ду сан, наггахь хьо тӀехьажа везар ву сан. ТӀаккха вайн ма-хаъара, хӀокху сан къамелан чурх тема, нохчийн мотт ларбар и вайн ладаме хӀунда ду аьлла ду. ТӀаккха юьхьанца ала догӀу кхузахь, 2010-чу шарахь, 2010 год, ООН юкъе йолуш, ЮНЕСКО олуш организаци ю, цара нохчийн мотт дӀаболуш болчу меттанаш юкъе а тоьхна. ТӀаккха вай баш чот ца йолу цу хӀуманна, бакъдерг аьлча, хӀунда аьлча вай буьйцуш ма бу и, дӀа муха болу нохчийн мотт олу-кх дона. Делахь цхьа хӀума ала шуьга дона. ХӀокху вай дехаш долчу Россин пачхьалкхехь, хӀокху тӀаьхьарчу 50 шарахь, за последние 50 лет, 15 мотт бала герга бу аьлла билгалбаьккхина бу, 10 мотт кхоччуш дӀабаьлла аьлла билгалбаьккхина бу. Тидаме лоцур аша. И меттанаш хиллий хаьа, ткъа уьш буьйцуш цхьа а вац хӀинца. И вайн хир дац аьлла цхьа а тоьшалла ма дац вай. Царна а ца моттара и шайн хир ду. И муха хуьлу хаьий шуна? Хьажал, хӀинца дуьйцу шуна. Гайта а гойтуш. ХӀорш цхьа 100 шо хьалха хилла нохчий бу. Цара цӀена нохчийн мотт бийцара. ХӀора хӀуманна шен-шен нохчийн маттахь цӀе яккхара цара. Ойла нохчийн маттахь йора цара. Уьш кхоччуш нохчий бу ала йиш ю, ткъа иштта аьлча вайна и Ӏотталур ду. Цундела жимма юхадоккху айса аьлларг. ХӀорш хӀинца дийна а болуш, вай дай-наной чкъор хир ду-кх, шайн кхиар кхеташойн Ӏедалехь, которые выросли при советской власти, церан чкъор ду. Цара тоьачул нохчийн мотт буьйцу, ткъа шайл хьалха хиллачара ма-бийцара ца буьйцу цара. Ойла нохчийн маттахь ян а ца йо цара. Жим-жима тидаме лаца, и дӀо тӀебехкина болу и къонахой лахлуш бу. Шуна ма-гарра, прозрачность вахьайоккхуш. Презентаци ю, сурт ду и делахь. Иштта лахлуш ду вай. ХӀорш вай ду. Вай ах нохчийн мотт буьйцу, ах оьрсийн мотт буьйцу. Ийна. ТӀаккха ахь муьлхха хӀуманна цӀе яккха аьлча, уггар хьалха коьрта чу йогӀург оьрсийн маттахь цӀе ю. Нохчийн маттахь и ала ойла еза, и муха дара те бохуш, дошам чу Ӏаш, цхьаьнга хоттуш, тхоьга хоттуш, ишкол. Иза хьалхе ду, Дала мукъ лахь, хилла. ХӀара ду. ХӀорш хӀинца хьалакхуьуш долу бераш ду. Цара, вайн ма-хаъара, дукхах берг оьрсийн мотт буьйцу. Нохчийн мотт кӀезиг бен ца буьйцу цара. Нохчийн маттахь ойла цара енне а ца йо, царна бохург хӀун ду ца хаьа. ХӀара ду вайн лазаме дерг, вай кхоьрург. ХӀара хӀинца хьалакхуьуш долчу берийн тӀаьхье ю. Церан берийн оьрсийн мотт хир бу, эццахь дӀадолу къам. И ду лазаме дерг, цундела дуьйцуш ду и. ТӀаккха со тахана хӀокху Соьлжа-ГӀале вахьа веана шун къамел деш хилар, хӀара санна къамелаш дона хийла нисло, нахе до тӀаккха. Воккхачо олу, жимачо олу, и бохург хӀун ду, муха долу къам дӀа. Къам къам ду, муьлхха мотт бийцарх олу цара. Делахь, вай тидаме лаца дезарг хӀун ду? ДӀо шира заманашкахь санна цхьа къам тӀамца кхечу къоман тӀе а летий, и къам хӀаллакдеш дац тахана. Таханлерчу вай заманахь и муха ду? Кегий къаьмнаш даккхийчу къаьмнашха дӀа а елой, довр. И вайна хила кхерам бу. ТӀаккха масаллина, хӀинца и хуьлийла а дац, и бохург хӀун ду, оьрсийн мотт дукха бийцар, и бахьана хӀун ду, цуьнан зе хӀун ду аьлла, хӀинца ойла кхоллало. Масаллина хьахор ду вай хӀинца. Вайн шорта тӀаьхьарчу хенахь къаьстина ду уьш, тезеташ ду-кх. Нохчийн тезет ду, шен билггал кеп йолуш. Оцу тезетахь вай хӀун олу? Дала гечдойла, Дала декъала войла, я декъала йойла, ялсамане хьаша войла, буха бисинчарна иман, собар лойла. И вай боккхуш болу ловца бу. Ткъа и оьрсийн мотт буьйцуш, оцу оьрсийн маттаца синкхетам кхоллабелла болу бераш хӀун эр ду? Пусть земля будет пухом, эр ду цара. Дастаме ма дуй, дуй? И хила кхерам бу-кх дона. Царал тӀебогӀучара хӀун эр ду? Зе-зулам хилча хӀун эр ду адама? Эзар балех волийла олу вай тахана, цара хӀун эр ду? Бер дича хӀун эр ду? КӀант дича я йоӀ йича? Суна-м вац, но эццахь Дала масал дац сан. Иштта жим-жим дӀаболуш бу и мотт. Оцу маттаца цхьаьна ламасташ дӀадовла. Ламасташ, традиции. ТӀаккха хӀун бахьана долуш дуьйцу? Шайн далахь цхьамма жоп лойша, хӀун бахьана долуш дуьйцу оьрсийн мотт нохчаша шайна юккъахь? Дан ма дац дало. ТӀаккха ас айса олу хӀинца, шу масал дало дац, хан дукха ас бехк ма биллаш, нохчийн маттах дерг дуьйцу, цхьа жимса шу собар хир ду аьлла хета суна ладогӀа. ТӀаккха ас до хаттар хӀинца, хӀун бахьана долуш аьлча, оцуьнан масаллина хаттар до ас. Цхьаволчо гуттар атта бу бохуш буьйцу оьрсийн мотт. ХӀун, нохчийн мотт дешнаш къе бу? Оьрсийн дешнаш далочохь, нохчийн дешнаш дац дало? Я синкхетам совбаьлла, я соьлла кхиъна хеташ ша буьйцу и нохчийн мотт? Со ца кхета. Суна ас иштта цхьаьна дог-ойла айъелла ас и къамел дарх догӀуна, нийса кхета хьажаш нохчо вуй, нохчо. Цуьнан чӀогӀа лазаме ду шен къам дӀадолуш. Вай дӀадаьллий ду шуна нохчийн мотт ца бийцахь. Ткъа бакъ ду цхьаъ. ХӀинца хӀокху чохь а, сол хьалха бистхуьлучара, тӀаьхьа бистхуьлучара оьрсийн мотт буьйцур бу. Ца бийча ца бохуш меттигаш хуьлу, уьш яц юьйцуш. Масала, балхаца хуьлийла хӀинца, хӀокху сан карахь микрофон. Нохчийн матте даккха ца боху вай и дош. Оццул дастаме хӀумаш леладе а ца боху, цхьа мелочь. ТӀеэцна, тӀеэцна-кх, микрофон тӀеэцна. Сан киснахь телефон ша ма-дарра ала. Экран, экран юкъа. Звук. Нохчийн маттах дерг дайна дац вай хӀокху, бакъдерг аьлча. Дайна дац. Даха дог до нохчийн къомах. Сайгара алий ас, дӀадерзадо ас къамел. Вай ишкол агӀо ю лелош. Тхо девзаш верг хир ву, чохь ца девза верг хир ву, массо а соцсеташ чохь болх беш ду тхо. Болх хуьлу-кх, болх, некъ бу-кх и догӀуна, массо а нохчочун нохчийн мотт дӀакхачо гӀерташ. ТӀаккха ХӀан шуна ма-гарра, иштта дешнаш довзуьйту оха, видеош йо оха. ТӀаккха цхьаверг къовсало бакъдерг шуна мичара даьлла и дош олий, ша дуьйцуш ца хилча, и да дац моьттуш. Ила вай беш йолу болх догӀуна, вай декъехь, вай гӀайранехь, в команде, шорта хьехархой бу, вай массо а Ӏилманчаш зӀенехь ду. Вай хьоьхуш болу мотт массо а агӀор талла а толлий, литта а луьттий хьоьхуш бу. ТӀаккха оха иштта видеош йо, дешнаш довзуьйту. ТӀаккха шуна ма-гарра ду хьуна, аша дукха ца дехкина аса тӀе сарралц. Вай къамелехь лелош долу ду хьуна дешнаш дуй хӀинца, цхьа олучу хенахь. ХӀинца цо интересно дӀа ладогӀа эр ду-кх. Иштта ахь олучохь, цӀена нохчийн маттахь ала масалш даладо. Суна синкъераме ду хьоьга ладогӀа, масал ду-кх и. Юха хӀара чӀогӀа мехала болх бу, бакъдерг аьлча, хӀара вай цхьаволчун моьтту, цхьаъ-шиъ стаг вовшах а кхетта, интернет чу а хиъна, цхьа интернет чу а волий, цхьа дош карадой, чу а яьккхий, сурт дой, и хӀума лелош ву моьтту, хӀа, вай баккъалла Ӏилманчаш зӀенехь долуш, хьехархой, массо а агӀор долчу стабильно къахьоьгуш ду. ТӀаккха хӀара Минкультурица цхьаьна йина проект ю, масала, кху тӀехь шуна ма-гарра, беран уггар дуьне довзуьйтуш, уггар ладаме долу дешнаш ду, цу тӀехь Дала мукъ лахь кеста вай и шорта ара а хоьцур ду, вай махкахошна бераш дӀа а кхачор ду. ТӀаккха со дерриг дийцина вер вац, массо а оха беш дерг. Вай махкахь дерг муха лецо дийцалур дац. ХӀара шо нохчийн меттан шо хилар мехала ду. Вай Ӏилманчаш нохчийн маттана тӀехь беш шорта болх бу, и дерриг со дийцина вер вац. Цундела ас шуьга бина болу кхайкхам аша дика ладуьйгӀу, шу Дала сий дойла, къамел дӀадерзадо ас. ДӀадерзош, тӀаьхьа цхьа хӀума ала ас, тӀаьхьа хӀума ала ас. Соьга Ӏалам аьллера, ваха ма ло аьлла. Ӏалац тӀаккха. Вай нохчийн маттах дерг оццул дийцарх, оьрсийн мотт дӀабаккха ца боху, оьрсийн мотт бийца безаш бу, хаа безаш бу, бийца безаш чохь. Массанхьа ма бийца. Муьлхха къоман мотт хаар мехала ду. Оцу къамелана шен метта ала догӀу Сулайманов Ахьмадан дешнаш. Ас тамаш бо хьуна хуучу кхечу къаьмнийн меттанех. Хьайниг бицбеш уьш Ӏамо деза, хьуна ца моьттинехь, ларбе, бийца шайн мотт.